Фӕлладуадзӕн бонты Дзӕуджыхъӕуы цыдысты къӕдзӕхтыл бырынӕй ерыстӕ. Сӕ тыхтӕ бавзарын ацы спорты хуызы бирӕты бафӕндыд. Къӕдзӕхы цъуппытӕм сӕ ных сарӕзтой 60 адӕймаджы. Чи тагъддӕр ӕмӕ цӕрдӕгдӕр, уый уыдис сӕ нысан. Сӕхи взӕрстой канд нӕлгоймӕгтӕ нӕ, фӕлӕ сылгоймӕгтӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы хъӕппӕрисӕй ацы ерыстӕ дыккаг хатт цыдысты. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыстой архайджытӕ, уый уын радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Кӕд къуырийы кӕрон бирӕтӕ улӕфгӕ фӕкӕнынц, уӕд ацы фӕсивӕд та сӕ уӕгъд рӕстӕджы дӕр уарзынц къӕдзӕхтӕм бырын. Ацы хатт дӕр та афтӕ, фӕлӕ ерысты хуызы. Хӕслӕвӕрд ӕмӕ тактикӕ бӕлвыргонд сты, хъӕуы сӕ ӕрмӕстдӕр сӕххӕст кӕнын. Спортсменты кусӕнгӕрзтӕ дӕр цӕттӕ сты. Константин Бруц къӕдзӕхыл бырыны спорты хуызтӕй хӕрзӕрӕджы архайын райдыдта. Фыццаг йӕхимӕ мӕстӕй тыдта, ӕнӕарӕхстӕн, зӕгъгӕ, куыд фӕстӕмӕ, фӕсӕрӕндӕр. Фыццаг хатт къӕдзӕхыл куы сбырыдтӕн, уӕд тынг тарстӕн, фӕлӕ бӕрзондӕй куы акастӕн, уӕд мӕхицӕй тынг сӕрыстыр уыдтӕн. Ерысты фыццаг хатт архайгӕйӕ райстон фыццаг бынат. Цы ма вӕййы хуыздӕр? Ерысты архайынц, ӕрӕджы йӕхи фӕлварын чи райдыдта, ахӕм фӕсивӕд дӕр. Константин Бруцин зӕрдиагӕй хай кӕны йӕ зонындзинӕдтӕй. Саразы сын дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Сӕйрагдӕр ацы спорты хуызы у ӕдасдзинад. Стӕй дзы хъӕуы сӕрӕн уӕвын. Къӕдзӕхтыл быргӕйӕ хъуамӕ архайӕгмӕ ӕнӕмӕнг уа згъӕрхуд ӕмӕ бӕндӕн. Гыццыл куы фӕрӕдийай, уӕд та дӕ фӕндаг ногӕй райдайдзынӕ. Ерысты фидауц Зассеты Зӕлинӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй къӕдзӕхтӕм бырын ӕрмӕст нӕлгоймӕгты хъуыддаг нӕу. Йӕ царды нын ацы экстремалон спорты хуызӕй ад нӕ кӕны. Куыддӕр ын рӕстӕг вӕййы, афтӕ ӕрыгон чызг къӕдзӕхтыл февзӕры. Хӕхтыл хилгӕйӕ ӕрмӕст йӕ буары тых нӕ фылдӕр кӕны, ӕхсиды ма йӕ миддуне дӕр. Къӕдзӕхтыл ӕрмӕст нӕлгоймӕгтӕ хъуамӕ бырой, чи зӕгъы, уыдон раст не сты. Кӕнӕ хъуамӕ уарзай къӕдзӕхтӕ, кӕнӕ нӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Де нкъарӕнтимӕ тох кӕныс ӕмӕ уый туг ӕркусын кӕны. Цӕгат Ирыстоны къӕдзӕхтыл бырыны спорт нырма хӕрзӕрӕджы фӕзынд. Къӕдзӕхтӕм бырын тынг бирӕ фӕсивӕд кӕй уарзы, уый тыххӕй райдыдтой профессионалон ерыстӕ аразын. Ацы аз цӕуынц дыккаг хатт. Нӕ зӕрды ис турнир егъаудӕр ӕмӕ парахатдӕрӕй аразын. Кӕй фӕнды, уыдонӕн хъуамӕ бар уа ерысты архайынӕн. Ӕххуысцух кӕй стӕм, уый ӕмбарӕм, фӕлӕ нӕ ацы спорты хуызмӕ фӕнды фылдӕр ӕргом здахын. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ерысы архайджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ сӕйрагдӕр лӕвар сты се нкъарӕнтӕ. Ӕнӕмӕнгӕй ма иннӕ аз дӕр турниры бацархайдзысты. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.